Abuphelelanga kula nkonzo ubuye kuyo pha esuthwini. Even your lips must be circumcised. Into ephuma apha emlonyeni wakho makucaca uba yolukile. Bongayanga uyoluka njengasezantsi. Into elapha engqondweni oyifakayo nento oyityayo nento oyifunxayo. Uba ufuna ufunxa, funxa ilizwi likaThixo. Ungafunxi yonke into le ibenzini nee-drugs. So I want to say to you, treat yourself as a valuable currency and don't go and transact wherever your value will not be understood. In that way, you'll be a man. Wherever you transact yourself, look at your environment and see if these people will understand your value. Keep that in mind. This world elilizwa solanga abantu bafundileyo linabo kodwa liswele abantu abaza kuba intsikelelo konina noyise even to the world at large elilizwe lifuna abantu abanjalo. Uyandiva bethi yaxesha umamakho awaye conceived wena uyandiva mntanam olunye unyawo lakhe lwalume emangcwabeni engxabalazile elinye inyawo lakhe lisesibhedlele wayinokufana nina. But fortunately ngendlela uThixo abona ngayo ukuba wena mawuze kwelizwe uThixo akavulelanga wena indlela yokuba uzoba sisilehe kwelizwe uthi iba indoda. Zakikwezi ndintwana yasekasi ndiziphethe into zasekasi. Into zasekasi aziphathwa 100%, uziphatha 99 kwenzela ube nala one without. Likwezi, I've lived here and the product yalapha, but I just refused to be ikasi. You've got men
that love to speak big things with their mouths, but they speak small things with their zips. Don't fall into that. Koe betuna yako ayilungiswanga yakho ayikho, but there's unelembe eninzi. Yeah, ne chicken, nenyama enkomo, njalo njalo. Yes, vegetarian. Yeah, yes, amaqaba khona. Nenyama engeyonyama ikhona. Isandla phela.